Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑранпа паян 94 ҫул ҫитрӗ. Мухтавлӑ чӑваш кӑйкӑрӗн ячӗ ӗмӗрлӗхе космос паттӑрӗсен йышӗнче ҫырӑнса юлнӑ. Паллӑ куна халалласа паян Шупашкарта тата Андриян Николаевӑн тӑван тӑрӑхӗнче тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Митингсем, конкурс-викторинӑсем, ӑмӑртусем. Шупашкарти Олимп стадионӗнче вара шӑматкун виҫҫӗмӗш космонавта халалласа «Советская Чувашия» хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн йӑлана кӗнӗ эстафета иртрӗ. Тупӑшӑва 800 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Пӗтӗмлетӳсем Диана Иванова сюжетӗнче. Республикӑри чи аслӑ та сумлӑ тупӑшусенчен пӗрне кӑҫалхипе 85-мӗш хут йӗркелерӗҫ. Эстафетӑна хутшӑнас текенсен шучӗ ҫулсерен ӳссе кӑна пырать. Вӑл яланхи пекех тӗрлӗ ӳсӗмри спортсменсене, сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансене пӗрлештерчӗ. Ку уяв ҫавӑн пекех пресса спорчӗн фестивалӗ ячӗпе иртет. Малтанах старта влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, тӗрлӗ предприятипе организаци ертӳҫисем, спорт ветеранӗсем тухрӗҫ. Ҫак уява 20 раз хутшӑнап. 85-мӗш. Вот ҫӗрмӗшне хутшӑнасшӑнччӗ. Ҫак уяв татах та малалла тӑсӑлса пытӑр. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн тата ашшӗсен канашӗн хастарӗсем тӗслӗх кӑтартрӗҫ. Пурте пӗрле патриотла флешмоба хутшӑнчӗҫ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем те яланхи пекех хастар. Пирӗн телерадиокомпани чысне Алексей Енейкин, Вероника Павлова, Эльвира Иванова корреспондентсем тата Артем Прокопьев монтажер хӳтӗлерӗҫ. Хӗрӳ тупӑшура вӗсем виҫҫӗмӗш вырӑна тивӗҫрӗҫ. Тӗрӗссипе каласан, миҫемӗш хут чупнине те пӗлместӗп. Пӗр вунӑ ҫул пурах. Кашни ҫулах чупса тухнӑ хыҫҫӑн хамӑра сӑмах паратпӑр. Тепӗр ҫул ҫӗнтеретпӗр, тепӗр ҫул ҫӗнтеретпӗр тесе ҫӗнтерӳ те пулнӑ. Пӗлтӗр эпир иккӗмӗшсем пултӑмӑр, паян виҫҫӗмӗш вырӑнта. Питӗ кӑмӑллӑ. Тавах пурне те лайӑх тӑрӑшса чупса тухнӑшӑн. Тепӗр ҫул каллех ҫӗнтерме палӑртатпӑр. Спорт уявне хутшӑннисем пурӗ 11 ушкӑна пайланса тупӑшрӗҫ. Вӑл шутра вӗренӳ учрежденийӗсен командисем тата ҫемье ушкӑнӗсем вӑй виҫрӗҫ. Эпир ҫемьепе пӗрремӗш хут ку соревнованинче чупрӑмӑр. Ачасене пӗчӗкренех чупма вӗрентесшӗн кумек соревнованисенче. Советский Чувашия хаҫатӑн 85-мӗш хут ирттерекен соревнованинче пӗрремӗш хут выступать тӑватпӑр. Ҫавӑнпа эпир пире ҫакӑнта чӗннӗшӗн питӗ хаваслӑ. Пирӗн, ман шутпа, спортпа пирӗн пурин те туслӑ пулмалла. Ҫавӑнпа та пурне те ҫакӑнта, ҫак соревнованисенче хутшӑнма сӗнетӗп. Пирӗн возраст темелле ӗнтӗ. Но ҫапах та эпир ҫамрӑк чухне спортпа туслӑ пулнӑ. Соревнование ҫӳренӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ушкӑнӗнче ҫӗнтерӳҫӗ кубокне наци телерадиокомпанийӗн команди тивӗҫрӗ. Иккӗмӗш вырӑнта «Советская Чувашия» хаҫат редакцийӗ. Тӗп тупӑшура Чӑваш патшалӑх университечӗн команди пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе хаклӑ парнесем парса чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин.